Puta madre, boludo, se me rompió el auto justo ahora, boludo, que estaba yendo para allá. Así que no sé si voy a poder ir, boludo. Quedé tirado acá, así que ahora estoy esperando que me vengan a buscar, boludo. Me hace un ruido. Ta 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 ta. No sé qué mierda será, boludo. Ahí lo empezó a hacer, mirá. Ahí lo empezó a hacer, escuchá. ¡Ah, no! ¡Preparamos vino! ¡Que se queda!